Ullumikkut ulloq tassaavoq nunarsuaq tamakkerlugu arnat ulluat, tamanna maani malunnartikkumaarparput. Maanilu pulaartoraakka Inge Olsvig Brandt 8. marts gruppimeersoq, kiisalu Air Greenlandimi siulersuisuni siulittaasoq, kiisalu Greenland Holdingimi allaffissornermut pisortaaneq Bodil Maria Damgaard, tikilluaritsi. Qujan. Inge Olsvig Brandt, taannaana sunarpiaasoq 8. marts? Aamma sunik suliniuteqarpisi? Ja, 8. marts gruppe tassaavoq politikkikkut attaveqanngitsumik suliniuteqarfik arnat angutillu atugarisaannik, tassa nalinginnerulernissamut soqutiginnittunik oqalliffik aamma suliniuteqarfik. Taavalu aamma arnat persuttagaasarneranut akiuiniarnissamut aamma suliniuteqartartut. Uterfigeqqissavatsigit. Bodil Maria, illit nunarsuaq tamakkerlugu arnat ulluat qanoq malugisarpiuk aamma qanoq ilinnut isumaqarpa? Ukiuni kingullerni soorlu oqallittuni, saqqummiisuni taavalu tusagassiuutitigut malinnaaffigisarsimavara. Ilaatigullu aamma oqallittuni peqataasarsimallunga. Isumalerujussuuvoq, isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq, minnerpaamik ukiumut ataasiarluta eqqumaffigisassagipput, taanna naligiissitaanerup pingaaruteqarnera, taavalu aamma ukioq arnat uagutsinnut aqqutissiueqataasimasut qanoq isumaqarnerat. Tassa eqqartugassanik ulikkaarpugut, unnuk mannalu aamma Kujataanut nunaqarfiit ilaannut toqqaannartumik attaveqarumaarpugut. Aamma arnat ulluat qimappallaanngikkaluarlugu arnat assammik arsartartut nunanut allanut unammisartut aamma maani pulaartoriumaarpagut. Allanut aamma takutitassaqarluta Illeq toqqaannartumik aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ja, Inge Olsvig Brandt, 1975-imili marsip 8-aat nunarsuaq tamakkerlugu arnat ulluat ulloqartinneqartalerpoq. Qanoq ilissi maani 8. marts gruppimeersut 2006-imili aallartikkassi ulloqartinneqartarnerat malunnartittalerpisiuk? Tassa taamanikkulli aallartikkatta arnat assigiinngitsorpaalussuulluta tassunga suleqatigiinnermut ilannguppugut. Taamanikkut sulineq aallartimmat pingaartinnikorujussuuarput arnanut persuttaasarneq pillugu paasissutissanik assigiinngitsunik siaruarteriniarluta kisianni aamma oqallissaariniarluta. Taamanikkut misigisimagatta persuttaasarneq assut annertuumik nunatsinni paquminartinneqartoq. Kisianni taava taassuma saniatigut aamma pisuni assigiinngitsuni tassami inuiaqatigiit iluanni naligiissitaanermut tunngasunik soqutiginartunik qaqitsisoqaraangat peqataasarpugut, kisianni aamma nammineerluta aamma aallarniisarpugut oqallitsitsinissamut. Ja. Sooruna pisariaqartoq taamaattoqarnissaq? Pingaaruteqartorujussuuvoq taamatut suliniuteqarnissaq. Pingaartumik persuttaasarneq eqqarsaatigissagaanni nunatsinni persuttaasarneq annertoorujorujorujussuugami tassanilu aamma eqqugaasartut amerlanerpaajullutik arnaasut. Taavalu aamma ajoraluartumik persuttagaanerup kingunerisaanik toqutaasartut aamma arnat amerlanerusarlutik. Misigisimagatta pissutsit taamaattut isigiinnarnagit, nipangiunnagit oqallinnissaq pisariaqartillutigu. Aap, uterfigeqqissavakkit. Bodil Maria, illit anguterpassuit akornanni Air Greenlandimi siulersuisuni siulittaasuuvutit. Aammalu Greenland Holdingimi ila allaffissornermut pisortaanerullutit. Arnaaneq pillugu arlaannik immikkuullarissumik misigisaqarnikuuit imaluunniit misigisaqartarpit? Misigisaqallattaartarnikuuvunga. Kisianni soorunalimi ulluinnarni angutit suleqatiginiarnerit ajornartorsiutaasutut isiginngilara. Aamma oqaatigisinnaavara Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaanni siulersuisuni affai angutaasarput affaalu arnaasarlutik. Taamaammat taassuma tungaatigut nunatsinni siuarsimalaartorujussuuvugut. Aap. Arnaavutit nuliaallutillu. Qanoq ippa pisortaallutillu aamma siulersuisuni siulittaasuullutit? Suliassaaleqinarneq ajorpoq. Soqutiginartorujussuusarput suliagut. Soorlu Air Greenlandimi siulersuisuni sulisarnerput. Air Greenland ilaa suliffeqarfeerujussuugami, taavalu nunatsinni pingaaruteqartorujussuulluni. Taavalu 2019-imi namminersorlutigu oqartussat tamakkiisumik piginnittuulernikuullutik. Taava siulersuisuni eqqartortarpagut siunissaq pillugu qanoq suliffeqarfik naleqqussassava. Naleqartitasugut aallaavigalugit ineriartortinneqassava. Soorlu tamakkua suliaralugit assorsuaq soqutiginartarput pissarsiaqarnarlutillu. Aap. Oqittuinnaasarsimanavianngilaq soorunami nuannersorpassuaqartarsimassooq. Suut unammillernarnerpaasarpat? Unammillernartoqallattaartarpoq assigiinngitsunik. Kisianni immaqa ataatsimut isigalugu piffissaq. Taanna taassuma killeqarnera unammillernarnerpaasarpoq. Ulluinnarni pingaarnersiuisarnissara pisariaqarluinnartarpoq, aappariinnerup iluani ikioqatigiinnissarput, aamma uimma qujanartumik tapersersortorujussuugaminga. Taanna pisariaqarluinnarsimavoq uanga inuuninni suliannut tunngasunik anguniakkama angusinnaanissaata angunissaanut. Aap. Arnaalluni taamatut issialluni tassami. Qanoq allaanerusumik angutininngaanniit tunniussaqartutut misigisimanartarpa immaqaluunniit naligiippat tunniussatit tassami angutitulli? Isumaqarpunga naligiittut. Tassami ulluinnarni suleriaaserput naligiittutut isigivara. Kisianni aamma oqarsinnaavunga ilaatigut arnat angutillu suleriaasiat aamma assigiinngiffeqartartut. Kisianni soorunalimi tamatta inuugatta inuillu marluk assigiinnatik taamaammat immaqa ataatsimut isigalugu oqaatigisinnaanngilara arnat qanoq suleriaaseqarnersut eqqarsartariaaseqarnersut angutillu aamma. Aap. Inga, illimmi arlaatigut misilittagaqarsimassaatit suliffeqarfiit assigiinngitsut, imaluunniit aamma peqatigiiffiit assigiinngitsut suleqataaffigisarnerini. Maluginiagaqartarpit arnat uagut immikkuullarequterput suunersut? Tassa uanga isumaqarpunga arnat angutillu naligiittut inissisimagaluarlutik aamma immaqa naleqartitaat assigiinngitsuusinnaasartut. Taamaattumik uanga upperiuaannarpara assigiinngitsuunerput nukittuffiusutut isigisariaqaripput. Una aporaaffittut inissittarneq taanna imaattoq orniginartinngilara. Isumaqatigivakkit ila assigiinngeqigatta. Arnaq aamma assigiinngitsorujussuusarput, aamma angutit assigiinngitsorujussuusarput. Kisianni uanga nammineeqqissaarlunga uanga taanna imaattoq eqqaasinnaanngilara imatut annertunerusumik qanoq misigisaqarfigisimanagu ataasiinnaq eqqarsaatigisinnaavara, politiinima nalaani, politiit sulinima nalaani, meerartaaqqaarama nalorsarnikorujussuupput avatangiisikka. Tassani uanga malugivara, uani nalinginnaasuunngitsoq taamatut suliffeqarluni meerartaarneq. Taanna immaqa kisianni eqqaasinnaavara assersuutissatut. Aap. Ja. Massakkut arnarpassuit soorlu politiinngortarput, sakkutuunngortarput, sorpassuarni. Arlaatigut suliniuteqartarnikkut tamakku allanngoriartorsimappat immaqaluunniit qanoq? Isumaqarpunga eqqumaffigineqarnerujorujussuusoq ullumikkut sulisut atugarisaat, aamma assigiinngissusaat. Taamaattumik immaqa nalimmassartoqartarpoq. Kisianni aamma nalunngilarput, Okkemarsgruppeminngaanniit aamma eqqartortakkatta ilagivaat arnat suliffeqarfinni atugarisaat imaannaanngitsuupput. Aporfippassuarnik aamma ulikkaartarput, nalinginnaasumik, naligiinnerunernissaq eqqarsaatigigutsigu arnat annertunerujorujussuarmik angerlarsimaffimmik akisussaaffimmik tigummisuusarput. Taavalu aamma suliffeqarfimmini aamma taamannak tigummiaqarlutik. Politikkerni aamma qiviassagutsigu aamma tassani takusinnaavarput suleriutsit tassa sulinitsinni sinaakkutagut aamma aporfiusartorujussuusarput ilaqutariinnut, ila meerartalinnut, soorlu killilersorneqariataartarpugut, pissutsit imaammata allanngortinneqarsinnaanngimmatami oqariartortoqartillugu. Taava arnaalluni aamma imaannaanngitsorujussuarnik qanoruna aporfeqartoqariataartarpoq. Aap. Aamma misissuinerit takutinnikuuaat soorlu arnat angutillu assigiimmik atorfeqarunik immaqaluunniit suliai assigiikkunik taava angutit akissarsiakkaanerusartut. Ja. Aamma taanna eqqumiitsorujussuartut isigivara. Kisianni assigiinnik periarfissinnissaat taanna isumaqarpunga assorsuaq eqqumaffigissagatsigu. Uterfigeqqissavarput taanna eqqaamalaassavarsi. Bodil Mariap ila piffissaq eqqaagamiuk, piffissaq taanna ilaannikkut unammillernarsinnaasartoq. Taava taanna pinerulaarlugu Kujataanut ilanngutassiaqalaarpugut, tassa Qaqortumi arnat ulluannik pingaartitsisoqarpoq. Ullormi immikkut arnatut isumaginissaq iluatatsinnissarlu pingaartinneqartut ilagaat. Ullumi ulloq, tassa arnat ulluat. Aviaja Kielsen Andersenimit pingaartinneqartaqaaq. Imminut iluarisimaartillunga, imminut tunillunga, nerilluataarlunga, kaagiliorlunga. Ulloq nuannersumik uannut immerusuttarpara. Aviaja arnat ulloqartitsisoqaraangat Qaqortumi susoqassatillugu peqataasarnikuuvoq. Persuarsiornerit ukiut amerlanngitsut qaangiupput hotelimeeqattarmata nuannikuluurtumik. Otto Gabrielsen nulianilu sisamanik paneqarput, taamaalilluni ilaqutariinnut Gabrielsenikkunnut arnat ulluat isumaqaqaaq. Aapaqalerlunga pingaartittartorujussuaq, ingammik aamma meerartaaratta aamma suli meeraagaluartullu pingaartittarpakka arnatut isigalugit tunilaartarlugit imaattoq naasunnguamik. Massakkut Otto nulianilu utoqqasaanngoramik taanna ileqqoq qimassimavaat. Annertunerusumik malinnartinneq ajorparput, taamaallaat taakkua malinnaarusukkaangamik malinnaasarput arnat peqatigiiffiit. Maannakkut utoqqasaanngoriaratta taanna qimakaallannikuuarput malinnarpoq. Arnat ulluarsiortarnerat. Aviaja Kielsen Andersenimut uteqqeriarutta Aviajap uiata Fertip nuliani arnat ulluanni qujagiummersimavaa. Taamaallaat aamma poortuannguamik aamma tuninikuuaanga. Ukiut tamaasaanngikkaluartoq. Taava uanga nammineerlunga nuannarisannik pisisinnaasarpunga, tulleqitit, tipigissaatit, nuersagassat, nammineq uanga qanoruna. Nuannersumik atugassannik. Naggataatigut Aviaja ima oqarusuppoq. Arnaqatikka arnat ulluanni tamassi pilluaritsi. Ulloq unnullu naalluarisi. Qujanarlu. Toqqaannartumik Messengerikkut attaveqassaagut, tassa Britta Nielsen atuagassiami Arnanumi 2004-mi arnatsialattut nuna arnani siullersaalluni nersornaasigaanikuuvoq. Britta, taamani 2004-mi arnatsialattut nersornaasigaagavit qanoq misigisimavit? Siullermik soorunami tupaqaanga aamma ilimaginngikkaluarpara taamani nersornaasigaanissaq. Taava tamannaartigama qiaqaanga. Aap. Eqqaamaviuk suna taamanikkut tunngavilersuutigalugu arnatsialanngortinneqarnerit? Tassaneqqissaaq paasinngilara killitsisimanermik aamma. Kisianni taava allagaqaatini nersornaamik ilaavoq. Ajama innersuussimagaminga. Taava taanna tunngavilersuutigalugu ilaqutariippaakkuluut avissaartorfianni inuusukkaluaqalutta, aapparalu meeqqanik taamani tigusisinnaanikuugatta. Qanoq taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk itinerulaartumik, ilaqutariit avissaartorfianni taamatut ataatsimoortitsineq? Una ajama tassani innersuukkaminga eqqaanikuuaa soorlu 18-inik ukioqarlunga anaanaarukkatta. Taava qatanngutikka aapparalu marluulluta perorsalernikuuagut. Taava taamanikkut qatannguteerneq nukarleq 11-inik ukioqarpoq, marlulissallu 13-inik ukioqarlutik. Taava taamaasilluni ilinniarneq, inuusuttuuneq, soorunami inuusuttuuvugut kisianni allatulli isaasalerlugu immaqa periarfissagut allanngornikuugamik tassani aamma. Kakkaami. Taamatut nersorneqarluni inuttut qanoq misigisimanerpa? Nukitsiallannarpoq soorunami. Taavalu una avataani aamma isiginiarneqarsimaneq tupaallannarluni nukissarujussuarmik tunisinikuuvoq. Taavalu aamma illuatigut nukissamik tunisineratugut eqqarsalerseqqilluta, sapinngilarput qanorluunniit nalaataqaraluaratta, ikioqatigiikkutta ajornavianngitsoq. Ullormut manna tikillugu taamatut nersugaanikuunerit qanoq sunniuteqartillugu atortarpiuk? Ersinngikkaluamik immaqa aamma nipitiliutigineq ajorakku. Kisianni uani uannut uinnullu nukissarujussuarmik tunisinikuuvoq. Ulloq manna tikillugu aamma soorunami taakku nukiit suli aterpagut qatanngutikkalu taava ajunngitsumik ingerlallutik, tamarmik ilinniagaqarlutik, toqqissisimallutik inuuneqarlutik, saniatigut meeqqagullu aamma toqqissisimallutik taanna peroriartornera. Soorunami tassuuna iluaqutitaqarpoq annertuukuluumik. Aap. Taamatut anaanaarunnikuullutit oqaluttuarputit taavalu qatanngutitit perorsarsimallugit. Taamatut anaanaarutiaarsimalluni suut pingaaruteqarpat ilaqutariit iluanni, ataatsimoorneq eqqarsaatigalugu arnatullu? Uani eqqarsaatiginerpaavara soorunami anaanaarutiaarneq kikkunnulluunniit tamanna annernarpoq. Kisianni aamma ataatsimoornissaq uani misigissutsit eqqartornissaat, qanoq misigisimavunga, qanoq ippunga oqaasertaliisinnaanngornissaq. Taanna pingaartinnerpaavarput. Taavalu arnatut eqqarsaatigalugu anaanatut uanga aamma perorsaasutut ilinniarfigerujussuarparput qatanngutita paarineri. Taava taamaasilluta aamma meeqqatsinnut ingerlateqqikkusutagut ingerlallugit. Nammineq ujartorujoorlugu ingerlavugut. Aap, kingullertut apererusunnarputit arnat ulluat illit nammineq qanoq nalliussisarpiuk? Nassuerutigisinnaavara nalliussivallaarneq ajorpara. Ulluinnartut isigivara kisianni taava eqqarsaatigileraangakku uku qujamasuutigisarpara uanga angerlarsimaffitsinni toqqissisimallunga arnaasinnaatitaagama arnaallunga suliassat soorunami ulluinnarsiuuttaapput kisianni toqqissisimallunga arlaatigut nakkarsarneqarnanga persuttarneqarnanga, toqqissisimasumik anaanaallunga arnaallunga uangaallunga pisinnaatitaanerit taanna qujamasuutigerujussuarpara. Illuatungaatsiaq takusinnaallugu nunarsuarmioqatigiit arnat qanoq naqisimaneqartigisut. Taannartaa tulluusimaarutigisarpara Kalaallit Nunaanniillunga uanga aaffaarissinnaallunga angerlarsimaffinni. Britta Nielsen, qujanarujussuaq piffissaqarlutit taamatut kingumut qivialaarsinnaagavit. Uangalu qujanaq. Arnat ulluanni pilluaritsi. Qujanaq. Tassa takuarput arnanut, arnatut, arnatsialatut nersornaaserneqarsimasoq. Ilissinnut qanoq isumaqartigaa taamatut arnat nersorniarneqartarnerat? Uanga tassami inuk kialluunniit naleqartinneqarnera taanna takutinneqarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq uannut. Aamma tamaavitta kiffaanngissuseqaratta ullup atornissaanut qanoq, ila qanoq atorneqarnissaanut aalajangiisarpugut. Uanga nammineeqqissaarlunga immaqa aamma suliakka aqqutigalugit ulluinnarsiutigigakkit aamma sulianni arnat angutillu atugarisaat annertoorujussuarmik sammisarakkit suliat tungaatigut. Ima takorloorsinnaanngilara nammineerlunga soorlu ullorsiutigissallugu imaattoq uannut tunngatillugu nuannisarlunga angerlarsimaffimmi. Una ullut tamaasa, ullut tamaavisa ukiup naanerani taamaasiorsinnaanissara periarfissaajuaannarmat. Kisianni una ulloq, arnat ulluat, taanna ulloq ataasiinnaq, ukiumut ataasiaannarluni malunnartinneqartarnera atorluarusullugu uanga tassa sassartuaannarpunga arnat atugarisaat pillugit oqallitsitsinissamut piareersaallunga. Pingaarteqigakku ilumoorlunga ilunngarlunga oqassaanga persuttaasarneq uanga naamik akuerinngivippara, naatsorsuutiginngivippara inuunimma ingerlanerani persuttaasarneq unikkumaartoq kisianni meeqqakka meerartagut inuusuttortannguagut eqqarsaatigalugit taakkua uanga pillugit ulloq taanna ilungersungaangaarlunga suliniutinik peqataaffigiuaannassavara. Bodil Maria, illimmi taanna apeqqut qanoq akisinnaaviuk? Soorunalimi apeqqutaasarpoq suna tunngavigalugu nersornaaserneqarnersut. Kisianni immaqa aallaqqaammut oqaatigisinnaavara Britap oqaatigisaattut aamma uanga qujamasuutigisorujussuuara ulluinnarni qanoq atugarissaartitaalluta taamatut inuusugut persuttaanik atugarinagu. Inuttut arnatut ataqqineqarlunga taamatut inuutitaasinnaagama. Immaqa aamma oqaatigisinnaavara tamatta pisariaqartittarparput malitassaqarnerput. Soorlu maligassiuisut arnat, arnat qaffasissumik atorfillit, arnat torersunik naleqartitallit, taakkua sassarnissaat, taakkua maligassiuisuunissaat, tamatta arnatut pisariaqartittarpagut. Eqqaamavara inuusuttuararsuullunga ilinniartuullunga Julia Pars, taamani Air Greenlandi siulersuisuni siulittaasuunikoq. Assorujussuaq nuannaartorinikuullugu. Taamanikkullu aamma eqqarsarnikuullunga, nå, Juliap sapinngikkuniuk imaassinnaavoq siunissami aamma uanga taanna periarfissarigiga. Taamaammat aamma aqqutissiuisooqataapput arnat taamatut sassartut nersorneqartut. Ingi, ila oqarputit aatsaannguaq aamma arnat persuttarneqartartut amerlasoorujussuusut. Soormiuna ila taama ajornanngitsigisoq, tassami soorunami angutit sinnerlugit kikkulluunniit aamma persuttaasartinnerlugit akisinnaanngilatit. Qanoq iliortarpisi taava ilissi persuttaaneq unitsinniarlugu? Ukiut siulliit sulinitsinni persuttaasarnerup paquminartuujunnaartinnissaanut suliniutit annertuumik ingerlapput. Ukiualuit ingerlanerani arnanik assigiinngitsuninngaanniit saaffigineqartalerpugut. Qujamasuuteqartorujorujussuusut nammineerlutik inuttut sassarsinnaannginnamik, aamma inuunertik pillugu ammasumik oqaluttuarisinnaannginnamikku misigisimasarlutik uagut aqqutigaluta arlaatigut maluginiarneqartalersut. Taava aappaattut inatsisit atuuttut malinneqarnissaat. Kisianni aamma inuit pisinnaatitaaffii pillugit soorlu siunnersuisoqatigiimaluunniit allat Institut for Menneskerettigheder aqqutigalugit ukua konventionit tamakkiisumik piviusumillu suliniuteqarfigineqarnissaannut suleqataasinnaavugut, oqariartuuteqarsinnaavugut ersarissaajuaannassallutalu. Soorunami una persuttaasarneq eqqartussagutsigu imaannaanngitsorujussuuvoq, aamma suminngaanniit aallaaveqarnersoq taanna imaasiallaannarlugu akineqarsinnaanngilaq. Kisianni uanga isumaqarpunga persuttaasarneq tassaavoq pissaanermik takutitsineq, naqisimatitsineq, taava killilersuineq, anniartitsineq ilaalu ilanngullugit. Taanna isiginnittariaatsitsinnut taavalu aamma inuttut naleqartitatsinnut aamma inuiaqatigiinnilu aamma naleqartitatsinnut kalluisorujussuuvoq. Qanoruna isilluta uagut inuiaqatigiinni taamatut iliortarneq ila qanoq isiginngitsuusaaginnarsinnaanngilarput, iliuuseqarfigisariaqarparput. Taava qanoq iliorluta ila arnat taamatut persuttartittartut unitsinniarsinnaavagut? Soorlu inuiaqatigiittut ila ilissiinnaanngitsoq 8. marts gruppe. Uagut tamatta inuiaqatigiittut qanoq iliorsinnaavagut? Tassa eqqumaffigisassarput uaniippoq imminut aqussinnaanermut aamma ilinniarneq siullerpaatut. Uanga qangalili 8. marts gruppemut aallartikkama ilamma nassuiaataa puiunngisaannarpara una, pisiniarfimmukaruma angutaallunga, assersuutigiinnarlugu angutaallunga, pisiniartitsisoq uumigalugu imaattoq navianngilara, saassunnavianngilara taavalu aamma pisiniarfimmi persuttarlugu. Kisianni angerlaruma taanna kamak nassarlugu. Ajornanngitsuararsuarmik immaqa aappannut tutsissinnaavara. Taanna assorujussuaq eqqarsaatiginikuuara. Isumaqarpunga taanna inuttut imminut aqussinnaanermi aamma aallaaveqartariaqartoq. Ilikkartariaqarpagut, immitsinnut ilikkartariaqarpugut. Kisianni aamma uannut pingaartorujorujussuaq oqaatigissallugu tassaavoq naleqartitatsinnik eqqartueqatigiinneq aqqutissiuisuusarput aamma. Naleqartitagut ilisimanngikkutsigu qanoq isilluta taanna nalussannginnatsigit suut sakkussarinerlugit. Bodil Maria. Ammasumik eqqartornissaa. Ja. Taavalu aamma nammineq killerititagut eqqumaffeeqqinnaarlugit meeqqagullu, panigut, ernigut, perorsaanitsinni aamma tamakkua ilanngunniarsaralugit, eqqumaffiginiarsaralugit. Akissarsiat eqqaallatsiarpatit qiviassagutsigu. Suliffeqarfippassuarni nalunngilarput arnat akissarsiarititai appasinnerusartut angutininngaanniit. Taanna qanoq iliorluta aaqqinniarneqarsinnaava? Ullormiit ullormut aaqqinneqarnavianngilaq. Kisianni eqqartortuartussaavarput. Taamatullu eqqartortuaannarutsigu, qaqittuaannarutsigu, ajornartorsiutaasinnaasutut isumaqarpunga piffissap ingerlanerani aaqqikkiartuaarumaartoq. Ja. Aamma arnarpassuaqarpoq pikkorissorsuarnik, killilillaqqissunik, anguniagaqallaqqissunik, sullarissunik. Taamaammat qanoq naleqqatiginnerulerumaarpugut, taannartaa akissarsiat tungaatigut aamma taannartaa ernumassutigivallaanngilara, kisianni isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq eqqartortassagatsigu ammasumik. Tassa eqqartugassat amerlagaluaqaat kisianni unnuk allanik aamma sammisassaqaratta qujaffigiinnartariaqassavassi, qujanarujussuaq maanga pulaarsinnaagassi. Uagullu qujanaq. Tassami suleqaterput Sika Frederiksen Alluitsup Paaniittoq maanna attaveqarfigissavarput. Sika, ullaaq manna Alluitsup Paanut pivutit, arnat ulluat Alluitsup Paani malunnartinneqarnera qanoq malugaajuk? Aa, tassa ullumi taava arnat ulluat malunnartinneqartussaagaluarpoq. Kisianni tassa sumiiffissaqannginnerput ajoraluartumik aporfigalugu arnat ulluartitsinngitsoq. Silagikkamilu upernaapalaarluni ullumikkut. Aap, Sika, massakkoqqissaaq sumiippit? Massakkoqqissaaq tassa hotelimiippunga Ineeqqanni. Pulaartoqarpunga. Kinami taava pulaartorigit? Tassa pulaartorivara arnat ulluanni pingaartitsinngaatsiartoq, tassalu Hansine Efraimsen, maani Alluitsup Paat utoqqaat illuanni sulisoq. Taanna apersilaarsinnaasagukku. Takanna. Ja. Alluitsup Paaniippunga tassa aajuna Hansine. Illit arnat ulluat qanoq ilinnut pingaaruteqartigaa? Tassa uanga ullaaminngaanniit pingaartillugu aallartittarpunga. Erfalassat amoriarlugu neriutilerluta taava uangalu panigalu ernertaralu poortugarsisarpunga. Poortugarsisarluta ulloq aallartittarpoq. Arnat ulluat immikkut malunnartinniartarput. Ja, tassa arnat ulluanni pingaartitsivoq Hansine. Hansine, sooruna taanna pingaartitsigivit? Tassa arnaalluni imaqarnermut uani. Aamma angajoqqaakka ajunngikkallaramik ima. Erfalaarniarnivittaarama taanna pingaartillugu taava immaqa aamma ingerlateqqippara. Tassa arnat ulluanni aamma atorneqangaatsiartarpoq immaqaluunniit arlaatigut Arnatsialak immaqaluunniit Arnarulunnguaq soorlu Qaqortumi atorneqartarnikuusoq. Ilissi maani Alluitsup Paani taanna ingerlattarnikuusi? Tassa immaqa siornatigut ingerlattarnikuusimassavaa, ukiut arlaanni ilaasarama ukiut arlaanni ilaanni. Eqqaamanerluppara ingerlattarnikuunera immaqaluunniit ingerlattarnera. Tassa oqarput pingaartitsineq ingerlattarissi ilaqutariinni. Soorlu tunineqalaarlusi arlaannik, soorlu sunik tunineqartarpisi? Uanga ullaaq tunissutisiat paneerarnullu, ernertarnullu kavaaginnappunga. Taava uanga assigiinngilaartinik poortugartippakka panigalu ernertaralu. Tassami ullaakkut isernertinni malunnartinniarlugu aallartipparput. Taava aamma pilersaaraluaratta ippassakkullu arnat amerlalaarlutik katerisimaartilaarniarsarilutik nereqatigiilluta. Kisianni aperisaagaluarpoq iluatsinngitsooratsigit uggorneraluartumik piviusunngitsoorpoq. Susussaagaluarassi? Nereqatigiilluta erinarsortarluta. Ima, ataatsimoornissaq pilersaarutigilluaritsigit. Arlaannik arnanut oqariartuuteqarusup arnaqatitsinnut? Tassa arnat oqariartuuteqarusuppunga, piumagutta arnat qanorsuaq piginnaaneqarsinnaaneq atorluarsinnaagippugut. Ikioqatigiilluta arlaatigullu tamatta immikkut piginnaanerput assigiinngitsoq. Ikioqatigiiffigalugu nukippassuit saqqummertissinnaagaluarparput ikioqatigiinnerisugut. Ima atorfissaqartitaarpiaaniit arnat piginnaasaat sumiluunniit angerlarsimaffinni sumi tamaani atorfissaqartitaarpiaannaavippugut. Ataatsimoorneralutta ikioqatigiinneralutta pisuugaluarutta, ingisassanik ulikkaarpugut. Maani Alluitsup Paani arnat katerittarfiit arlaatigut ataatsimoortarpisi? Naamik, uanga katerittartunut akuunngilanga. Siornatigut immaqa ineqarnerigallarmat tamakku atuinikuunerigaluarput. Massakkut angerlarsimaffitsinni aggersaanngikkunik immaqa susoqarpallaarunnaarnikuuvoq. Ja, taamaasillunga maani Alluitsup Paaninngaanniit arnat ulluanni pingaartitsisoq oqaloqatigivara Hansina Efraimsen. Hansinamut qujarujussuarpugut. Taava maannakkut aallakaatitsivimmi Nuummut marlunut aallakaatitsivik ingerlateqqippara. Qujanaq Sika, Alluitsup Paaniit apersuisinnaagavit imaallaat aamma Alluitsup Paaniit tusagaqarpugut. Qujanaq. Maanna tassa sammisamut allamut saassaagut, tassa aamma pulaartut nutaat aajuku iserput tamassa. Tassalu Arnannguaq Steenholdt kiisalu Andrea Andreasen, tikilluaritsi. Qujan. Kinguliat kukkuara. Utoqqatserpunga. Heilmanninngornikuuvunga. Heilmanninngornikuuvutit. Tikilluaritsi. Qujan. Siullermik Arnannguaq Steenholdt. Illit nammineq unammisartooreerlutit assammik arsartarlutit. Arsartartut kattuffianni siulersuisuni ilaasortaalerputit. Taamatut suleqataarusunnerit qanoq nassuiaatissartaqarpa? Immaqa naatsuarsormik oqaluttuarissagukku aallartinnera ila. Nammineq arsartartooreerlunga, annerama seeqquiarlunga, taava sulerititariaqalerlunga. Taava taassuma piffissap iluani inuttut allatorujussuaq ineriartornikuugama misigissutsit, håndboldeqqissinnaajunnaarnerlunga nalullugu taamatut. Tassani takkukkiartuaalerpoq, nammineq nuannarisuugakku assammik arsarneq. Nammineq assammik arsarsinnaanngikkuma qanoq isillunga, Kalaallit Nunaanni assammik arsartartunut ikiutaasinnaavunga taava. Tassuuna taava immaqa pinngorpoq, kattuffimmi siulersuisuni peqataarusulerlunga arlaatigut ikiuukkusulerlunga. Arnat nunanut allanut unammisartoqarnera ukiorpaaluit uninngareerluni aallarteqqinnikuuvoq. Taamatut nunanut allanut unammisartoqaqqilerneq qanoq sunniuteqarpa arsartunut? Isumaqarpunga, taakku ukiut 11-it arnanut susoqanngivinnerat kingorna. Inuusuttuararpassuit assammik arsartaleqqinnikuupput niviarsiaqqat immaqa kiisa tassami angutaannaaviit ila nunanut allanut unammisartuuneq ingerlaaginnaavinnikut. Isumaqarpunga aallartitseqqilaarpoq, perusuleqqittunik. Andrea, illit nunanut allanut unammisartoqarnerisi aallarteqqinneq qanoq misigiviuk? Misigissut nuannertorujussuuvoq. Inuusuttuunerma nalaat tamaat neriuuteqartarsimavunga, landsholdeqaleqqikkumaartoq. Peqaleqqimmallu piumassusimik annertuumik tuniseqqippoq. Aa. Tassa Savalimmiuninngaanniit sungiusaqatigeereerlusi ippassaq uteqqippusi maanga Nuummi. Ullumi, ullumi tikippugut aatsaat, aa. Sungiusarnerni qanoq pissarsiaqarfigaasiuk? Pissarsiaqartorujussuuvugut, Savalimmiuni marloriarluta unammivugut klubbinut. Taava sungiusarlutalu nukkassartarpugut. Taakaniitsinni taamaattumik isumaqatigiissutikujussuit ingerlasut imaat. Ingerlappagut. Arsaqatigiinnissarput pitsaanerusumik ingerlanerulerniassammat. VM-imi anguniunneq aggustimi naammassimmat VM angunngilaarparsi. Taamanerni sungiusarnersi qanoq ingerlava? Sungiusarnerput attatiinnarparput, ingerlatiinnarlugu, soorlu suli piumanerulertugut. Taamaattumik USA-mi angalareernitsinniit piumassuserput soorlu annertusinerulertoq. Aa. Pissanganaq. Arnannguaq, arnat nunanut allanut unammisartut sungiusarnerisa qanoq ingerlanerat ilissi siulersuisuni qanoq malittareqqissaartigivisiuk? Uanga international udvalgimi tassani siulittaasuuvunga. Tassani sungiusaasut peqatigalugit taavalu ataatsimiititaliaqqami tassunga ilaasortaat peqatigalugit sungiusaasullu pilersaarusioqqissaarniartarpagut soorlu ukioq naallugumi sungiusarnissaa pisussallu assigiinngitsut. Taamaasilluta nalun ajorparsi. Nalun ajortarsi. Malinnaaffigivagut. Aa. Qanoq pilersaaruteqarnersut. Andrea, inuusuttuaqqani inersimasunut ikaarsaalersoq iligiinnut ikkulluariartornerat qanoq ingerlava illit malinnaaffigineri eqqarsaatigalugu? Soorlu massakkut uku inuusuttuaqqat piukkunnaatillit eqqarsaatigalugit. Aap, ingerlalluarpoq massakkut inuusuttuaqqanik arlalinnik ilaqarpugut. Assut piukkunnaateqarput neriunnaateqarluarlutillu. Aa. Arnannguaq, ukiup sinneranut arnat nunanut allanut unammisartut qanoq pilersaaruteqarfigaasigit? Pilersaarutit tallimat aasamut tamaani katersuuteqqinnissaat. Ukiamullu Islandimut katersuutinnissaq taanna anguniarsarivarput. Tungaanullu ukioq naallugu ataatsimut Nuummi najugallit sungiusaqatigiittarnerat, qamamut ataasiarlutik minnerpaamik sungiusaqatigiittarput. Taassuma saniatigut namminneq nukkassartarfimmi, timmissartarfinni nukkassarnerit taavalu testikkujuit. Taakku ataavartumik ingerlaarujuussapput. Tassa taakku ukiup sinnera naatsorsuutigaagut iluatsikkumaarigut, aasamut Kalaallit Nunaanni ukiamullu Islandimut ataatsimoorteqqinnissaat. Aa. Andrea, VM angujumaarnissaanut neriuut ullumikkut qanoq inissisimava? Suli pigaarput, neriuutigeqaarput tullissaanimut angujumaarlutigu. Sungiusarneq tassa Arnannguaq oqaatigisaatut ingerlaterujoorparput. Aa. Qanoq pingaaruteqartigiva tapersersoqatigiinneq eqqarsaatigalugu taakku ilissi holditut? Qanoq immissinnut tapersersoqatigiittarpisi? Klubbitsinni naapikulasorujussuuvugut, eqqartueqatigiittarpugut sungiusaqatigiilluta. Taavalu maani Nuummi sungiusaqatigiikkaangatta aamma eqqartueqatigiissinnaanerusarluta. Ingammik soorlu massakkut katersuunnitsinni eqqartoqqilaarlugu, immitsinnut eqqaaseqqilaarluta. Immitsinnut tassa taamatut oqaluuterujoorluta pisarpugut. Aa. Savalimmiuniinnissinni qanoq susoqarpa? Sungiusarpugut, sungiusarpugut, tassa taanna ingerlaterujoorparput. Ataatsimoorpugut, nallukattaappugut, nuannisarpugut. Ataatsimoorluaqaagut. Aa. Arlaatigummi Savalimmiormiunut unammilaarpisi immaqaluunniit? Aa, klubbinut marlunut assigiinngitsunut unammivugut. Pitsaaqaat, ajunngeqaat. Aa. Ilissinnut naleqqiullugu qanoq inissisimavisi, immaqa taakkua qanoq inissisimappat? Nalunalaarpoq oqaatigissallugu klubbinut unammigatta. Taakaniinnitsinni Savalimmiormiut Østriginut EM-imut anguniullutik unammigamik. Taava Nalunalaarpoq qanoq oqaatigissanerlugu taannartaa. Arnannguaq illit oqarusuttorujussuuvutit. Aap, aamma una eqqaalaassagatsigu una iluatinngilarput taanna Savalimmiormiut landskampertussaagamik. Kisianni imaallaat imatut qiviarutsigu unamminerit marluk klubbinuarput, kisianni uagut tassami holdip misilittaaffittut atorpai. Immaqa assigiinngitsorujussuarnik startopstillingeqaqattaarlutik sorpassuarnik. Tassuunakkut imaallaat immaqa aamma ila ajugaaniaannarnata unammilluta, kisianni holdimut qanoq allatut isioraanni, qanoq inissitsiternerit allanngortiteqattaaraanni, qanoq sunniuteqarsinnaanera ujartorlugu suut ajunnginnerpaappat. Taanna immaqa pingaarnertut eqqaarusunnarpoq unamminerit marluk taakkua assigiinngikkaluartut. Qujanarujussuaq pulaartorisinnaagassi ingerlalluarnissassinnullu aamma kissaappassi. Qujanaq. Maannalu sammisamut allamut saassaagut. Tassa isiginnaagassiaq Illernartunnguaq januaarili qiteqqunneraniit piareersarneqartoq tamanut takuteqqaarneqartussatut piareerpoq. Nuummilu takuteqqaarneqareerpat illoqarfinni allani arfineq-pingasuni takutinneqartussatut pilersaarutaavoq. Isiginnaagassiaq Illernartunnguaq The Little Goddess arfininngorpat marsip ulluisa 12-aappaani unnukkut 7-nut takuteqqaarneqalerpoq. Isiginnaagassiortup ilitsersuisullu Japanimiup Izumi Ashisawap Nunatta Isiginnaartitsisarfia suleqatigalugu isiginnaagassiaraa. Uku isiginnaartitsisartut sungiusangaatsiareerlutik piareerluinnarput. Piareersarnermi nipilersornertaqangaatsiarpoq timimillu aalatitsiffiungaatsiarluni. Aajunalu isiginnaagassiortoq New Yorkimeersoq isumalluartoq. We are ready. We have been working very hard since January. Piareersimavugut januaarilli qiteqqunneraniit sungiusaleratta. Tamattami misigisaqarluarluta sungiusarpugut, taamaattumik piareersimalluta oqarsinnaavunga. Aajunalu pingaarnertut inuttaaffilik. Illernartunnguaq tassaavoq inuusarmi taanna takusarsi inuusaq. Taava uanga meeraanikuuvunga taannaallunga. Taava inersimasutut utersaarlunga meeraanera oqaluttuarivara. Isiginnaagassiami inunnit allanit allaaneruneq, ileqqutoqqanik kaanngarniarneq, inuuneq, toqu asanninnerlu sammineqarput. Inunngoravissi aalajangerneqarnikuuvoq. Ulloq taanna sisammiiguit misilitsissasutit. Illernartunnguullu inuunermini kulturikkut kinaassutsikkullu apoqaaffeqarnermigut nanertisimasuugaluarluni isikkorissuuvoq. Piviusuunngitsunillu eqqarsaateqarsinnaasarluni. Taava saniatigut isiginnaartitsisartut tallimat sorpassuit aquppaat, inuusat marluk pingasut, assigiinngitsut uumasut takutissuaat. Illernartunnguup takorloortagaani silarsuarmut allamut pulasarnermini aamma takusai takutittassuaat. Ilitsersuisoq Japanimiu Izumi Ashisawap Nepalimiinnermini isiginnaagassiaq isumassarsiarisimavaa. Izumi meeraanerminit aanamini peroriartorsimavoq, taamaattumik Japanimiut kalaallillu kulturikkut assigiissuteqarsinnaasut oqaatigaa. I find a lot of similarities, and especially in relation to nature and human. Pinngortitamut inunnullu ataneq pillugu Japanimiut kalaallillu assigiissuteqangaatsiarnerat paasivara. Soorlu anersaat pillugit upperisaqarnikkut assigiissuteqartorujussuuvugut. And grandmother taught me, you know, every things, Aanamami oqaluttuuttarpaanga avatangiisivut tamarmik uumassusillit anersaaqartut. Tassa taanna tupaallaatigivarput Japanimiut suleqatigalugu taamatut sunaaffa assigiinngitsunik assigiissuteqartugut Japanimiullu. Taavalu uagut qanga immaqa oqaluttuatoqqani toorneq assigiinngitsut tamakkununnga eqqaanartoqarsinnaavoq. Arraa, isit taamak amerlatigisut, sooq isikkavit eqqaaniittoq tiguinnanngiliuk? Nuannertuaannarpoq aamma taamatut anersaartorfimmik immaqa tunisisinnaalluni. Aamma sinerissamut angalaarnissarput taanna qilanaarilluinnarparput. Ja, massakkut pulaartukkat nutaat iserput Miki Petrussen aamma Nuka Kulu Kreutzmann. Tamassa. Qujan. Ilissi tassa isiginnaagassiami takoqqammisatsinni inuttaaqataasussaavusi. Januaarimilu aamma sungiusalerpusi. Ja. Inuttaaffissi suuppat? Uanga oqaluttuartuuvunga isiginnaagassiami una isiginnaagassiaq illernartunnguaq, niviarsiaraq illernartunnguanngornera, oqaluttuarivat. Oqaluttuarivara uanga oqaluttuartuullunga. Illimmi Nuka Kulu? Ja, siullermik inuusamik aqutsisuuvunga. Taava aamma inuttat allat marluk inuttaaffigivakka. Kisianni aamma soorlu saniatigut nipinik aamma pilersitsisooqataallunga. Taamatut. Isiginnaagassiaq imartoorujussuorpasippoq. Qanoq misigisimanarpa takutittussanngorlugu sungiusarsuarnikuulluni? Uannut pissanganarpoq. Ingammik taamatut soorlu inuusamik isiginnaartitsineq ajorluni. Soorlu qanoq aqunnissaa, qanoq iliguneq qanoq iluseqassanersoq takorloorniarsarinartorujussuuvoq. Soorlu uanga nammineq scenemini nikorfasuugaluaruma qanoq pissuseqassaanga. Taanna pissusera inuusamut tutsinniarsaralugu. Soorlu talia qanoq nikissappat, niaqua qanoq iliussava, sequnngissava. Soorlu tamakku eqqarsaatiginarsuarput uanga. Inuusat nikittalersimapput. Kisianni tassa taakku eqqarsaatiginartorujussuupput uannut. Ja. Isiginnaartoq qanoq pissarsissutigissavaa una isiginnaagassiaq? Illit immaqa oqaluttuartuugavit taanna akisinnaaneruit. Qanoq. Una allanngueqataani tassami siunissarput nammineq allanngortissinnaallugu nammineq aalajangeeqataasinnaagatta taanna uumap oqaluttuami takutissavaa tassami pingaartoq inuk nammineq siunissaq pilersissinnaagaa. Isiginnaartussammi qanoq pissarsissutigissavaat? Isiginnaartut immaqa apeqqutaavoq aamma qanoq misigisaqarnikuunersut. Kisianni soorlu isiginnaagassiami pineqarpoq una niviarsiaraq. Meeraanermini illernartunnguutinneqartoq. Taava taanna malinnaaffigalugu misigisai takutissavagut. Taavalu saniatigut nammineq fantasia takkuttarnera takutikkumaarparput. Taava soorlu isiginnaartut immaqa taanna pissarsiaqaatissaat, qanoq nammineq inuuneq ilusilersorusuppiuk imaluunniit qanoq siunissaqarusuppit, taava soorlu immaqa takuniaq ajukkatit imaluunniit eqqarsaatiginiaq ajukkatit pinngoraarumaarput. Timi atorlugu isiginnaagassiaavoq soorlu aamma inuusaq ila eqqaavat. Isiginnaagassiaq ataqatigiissuutinnissaanut sutigut pikkunaquteqarpa? Illit. Qanoq tassami ila ilitsersuisumik tusarnaarsinnaaneq taanna aamma pingaartorujussuuvoq. Ilitsersuit suleqatigalugu una isiginnaagassiaq pinngortinneq. Pinngortipparput tassa isiginnaagassiaq ilitsersuisut peqatigalugu pinngortinneqartarpoq. Soorlu taava ilitsersuisut soorlu taanna paaseqatigiissinnaaneq aamma pingaartorujussuuvoq isiginnaagassiami. Isiginnaagassiorniarmi. Taanna. Aamma taanna timersorneq eqqaassagaanni ullaakkut timersorujussuartarpugut. Taava ullup ingerlanerani atortarparput timerput. Taava soorlu isiginnaagassiami taanna timip atornissaa taavalu piffimmi tasseqqisaq suut atornissaa aamma ataqatigiilersinnissaanut tassami sulissutigisarparput. Ja. Tassa illernartunnguaq Japanimiu isiginnaagassiaraa. Taannalu oqarpoq kalaallit Japanimiullu kulturia assigiissuteqartut. Ilissi suleqatigalugu qanoq pissarsiaqarfigaasiuk? Uanga soorlu kulturerisaat takorlooruminaatsittarakku imaluunniit soorlu eqqarsaatigineq ajorluguluunniit. Taava suleqatiginerani arlaannik ilisarisaqarpat taamaalerilaartarpugut, nå, soorlu assigiissuteqarpugut tassami. Soorlu taanna kalaallit oqaluttuaatigut, taanna namminneq aamma Japanimi oqaluttuaataanut assingusartut eqqaagamiuk. Assigiinngitsulluunniit soorlu Japanimi arsarneqanngikkaluartoq, soorlu unnukkut uinngiarsoqqusaanngillat. Soorlu taamatut. Soorlu assigiissuteqarpugut kisianni allaanerulaartumik. Soorlu Japanimiusut isiginnaartitsineq taavalu soorlu Japanimiusut Japanimiummi suleqateqarluni eqqarsaatigineq ajukkat takkupput. Aa. Ja. Illit aamma. Alutornartorujussuuvoq Japanimiummi suleqateqarluni. Assigiinnermik kulturerput ila ungasittorujussuugaluarpoq una ukiut ingerlanerani isiginnaartitsisartut sulinikuunninnut ilikkarnikuusaa una imaappoq inuit inoqqaavi assigiittorujussuit sunaluunniit sumiikkaluaruttaluunniit nunarsuatsinni. Aa. Taanna uppernarsisarpara nunap inoqqaavinik suleqateqaraangama. Aa. Taava isiginnaagassiap sammisaa eqqarsaatigalugu suut ilisarnarsinnaappat soorlu nunatsinni pisartut eqqarsaatigalugit? Isiginnaagassiami anaanamininngaanniit itigartippoq illernartunngortoq. Soorlu itigartitsineq, itigartitsineq. Itigarneq taanna. Imaluunniit soorlu meeraanermini qinngasaarneqarneq. Imaluunniit perorami nammineq tassami. Iliuuseqarniarsarineq aamma soorlu tamakku ilaapput. Ja, ilisarnarsinnaasut taakkuupput. Taava aamma immaqa taanna Harulu, Taralu, Qalu imminnut nalunnginnerat. Soorlu meeraallutik ikiornikuugamiuk Harup Tara. Taava inersimasunngoramik taava naapeqqillutik. Ja. Taava aamma. Suu. Ja, tassa nunatsinni illoqarfinni arfineq-pingasunut takutinneqartussaavoq. Suminngaanniit angalanersoq aallartissavisiuk? Avannaaniit. Siulleq Ilulissani, Qasigiannguit, Qeqertarsuaq, Aasiaat, Sisimiut, Maniitsoq, Qaqortorlu. Aa. Yes. Immaqa avinngarusimanerpaaq aperissappat sooruna Qaanaaq tikinngilaq. Ja. Uummannaq Upernavik. Ja, taakku. Soormi taakku tikinngilisigit? Aa, taakku soorlu aningaasat eqqarsaatigineqartarput. Taavalu piffissarititaasoq. Soorunami soorlu aallartileratta piffissarititaasoq aalajangerneqarpoq. Uanngaa sulissaasi. Taava soorlu isiginnaartitsereernerup kingorna ullut taakku angalaffissat apeqqutaallutik aamma sumut angalanissarput aalajangerneqartarpoq. Soorlu immaqa taava Qaanaammukassagaluarutta, taava soorlu sapaatip akunnera Qaanaamiissagaluarpugut. Taavalu kinguaattuussagaluarutta aamma utaqqeqqilluta. Aa. Kisianni soorlu uku angalaffiunerusut soorlu ullut pingasukkaarlugit Tikipallaqtaarsinnaallutik. Ja. Aap. Isiginnaagassiaq sakkortorpaluppoq. Qassinik ukiulinnut naleqqussagaava? Maani isiginnaarneqarsinnaava? Aqqanillininngaanniit ukiulinnut isiginnaagassiaq una sanaavoq. Suu. Aap. Ja. Pissanganaq isiginnaartitsilluarnissinnik kissaappassi allanik ilassutissaqanngikkussi soorunami. Naa. Isiginnaariarluarniarisi. Ilumut. Aa. Ilissilu isiginnaartitsilluarisi, qujanarlu. Qujan. Maanga pulaarsinnaagassi. Tassa unnuk manna pulaartugut aammalu sinerissamiit oqaloqatigisagut apersukkagut apersorsinnaagatsigit qutsavigaagut. Tassa unnuk manna Illeq tamaanga naalerparput, sisamanngorpat Illeq aallakaateqqissavarput, tassanilu piviusulersaarusiaq danskip piviusulersaarusiaa Tunumi inuusuttuuneq pillugu Tumu ilaatigut sammissavarput. Kiisalu tilluunnermut tunngasumik sammisaqassalluta. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.